Wel, dyma fi wedi cyrraedd Chastell Gwrych Abergele, ac yn sefyll mewn amgueddfa yma. Wel, mae'r gair amgueddfa yn dwyn i'r meddwl yn syth man lle mae'r rhaid cerdded o amgylch ar flaenau traed ac ofalu siarad mewn sibrwd a llygadrythu ar hen greiriau llychlyd o'r oesau a fu. Ond nid amgueddfa felly yw hon. Mae hon yn un liwgar, fyw a modern. Amgueddfa o greiriau a berthynau ar un adeg i baffwyr ac ymladdwyr enwog y byd. A'r gŵr sydd wedi casglu y creiriau hyn ydy Mr Gwilym Jones o Langefni, ac mae'r arian a gisglir yn yr amgueddfa yn myned i gronfa'r deillion. Wel nawr, dyma i chi beth od arall. Newydd ddod ar draws yn fan yma, gŵr arall o Langefni, Mr Gwilym Roberts, sydd wedi digwydd ymweld â gwrych heddiw. Nawr, Mr Roberts, mae rhaid i bod hi wedi cymryd blynyddoedd i gasglu'r holl greiriau yma. O, dod dros 5 mlynedd ar hugain. Dechrau ddari, Mr Jones, drwy hel cardiau sigarets, dwi'n credu. Ac mae di tyfu i hyn. A faint ydy gwerth yr amgueddfa, fedrwch chi ffrisio hi o gwbl? Oes yn dweud bod ti werth 6,000 o bunod, mae'n siŵr. Nawr, rwy'n gweld gwregys arian hardd yn fanco a ryw sgrifen arni. Beth ydy orwch? O'r gwregys roedd wedi Tom Sayre yn 1857. Oes a rhywbeth arall yn perthyn i Tom Sayre yma? Oes, welwch y llun mar o wal yma yma. I lun o'n cwffio fo hunan yn 1860. O, sut terfynodd yr ymladdfa yna? Wel, mi as i 2 rownd ar 15 ar hugain, beth bynnag. Bol anwl. Roedd nhw'n cael gwerthu pres yn y dyddiau hynny, dydyn nhw? Ni'n meddwl. Wel, nawr, ar y bwrdd yn fan yma, mae rhywbeth yn edrych yn debyg i mi bar o ddannau gosod. O, gymsil joc mac a foed i'r hynna. O? Mae o wedi bod yn hyn Mr Jones yn gefni droion. Dwi wedi gwarfod yn ofwyn ag unwaith fy hun mae'n ffaith. Ydych chi? Mae'n gweld chi'n fyw. Wel, ydy. Wel, yn hongian yn fan yma, mae darlun bach mewn ffram air i amser. O, ia, air di hwnna. A'r ochr arall mae o ar ffurf loced. A cydyn o wallt ynddo, beth yw? Wel, darlun ydi o John Gully, oedd yn byw tua 1805. A mae yna 3 beth hynod am y dyn yma. Nid yn unig oedd o'n baffiwr, yn ben campwr yn y byd hwnnw. Roedd e hefyd yn filioner ac yn aelod seneddol. Ewch chi. Wel, ddario ddefnyddio i ddyrnad a'ch meddwl yn hir gyffredin. Wel, hwn i'n gallu bod o. Da chi'n gwybod llawer am y paffwyr yma, mi ddylech chi sgrifennu llyfr? Wel, hwn i'n mam hynny, ond mae Mr Gwilym Jones yn sgwennu'r llyfr. A fi ddylai fod yn un da hefyd. Wel, rwy'n siŵr os gynnwch chi ddim cydyn o wallt y paffwyr yn y darlun acw. Na, tos gyn hwnna ddim i sbario, nag oes. Ac oes, mae ben o'n foel. John Broughton ydi hwnna. A dyma'r unig baffiwr sydd wedi gladdu yn Westminster Abbey. A mi fod o'n baffiwr? O, na, am bod o'n un o filwyr tŵr Llundan. Wel, ai. A dyma'r gwregysa sidan harn mae to. Un pwdin acw Americanwr mae'n amlwg, Ia, un John L. Sullivan di hwnna. Fe welwch y ser a'r llinella, y Stars and Stripes. A fe welwch mae 4 ar 15 ar hugain o ser sy'n o. Hynny yw, rhif y talitha ar y bryd. Wel, ai, wel, tai mi gmera i'ch gair chi, tai ddim i draffath i cyfri nhw, Mr. Na chi. Os a rhywbeth yn perthyn i Joe Louis yma, dwi'n siŵr. Oes, mae yna bar a fenig, ac hefyd welwch y darlun a wedi arwyddo ac wedi gyflwyno i Mr Gwilym Jones. O ia, Mr Gwilym Jones, fel ai. A beth am baffwyr Cymru? O, fe welwch beth a Tommy Farr yma, darlun arall wedi arwyddo gan y paffiwr ei hun ac wedi anfon i Mr Jones. Ac o'r holl bethau yma i gyd, pa raid i'r creiriau mwyaf gwerthfawr, da chi'n meddwl? Os wedi'n dweud, mae'r gwregysan am fanna rhaid perthyn i Jem Mace. Mae'r hyn yn arian i gyd, ac mae bob un yn pwyso tua wythbwys. Welwch wedi bod yn werthfawr. Dydwch mi, ydy'r cyfan o amgueddfa, Mr Jones, yma? O na, mae yna gryn lawer o beth eto yn Llangefni. Mae gynno fo tua 500 o lyfrau, a rhai yn nhw'n rhoi gwerthfawr iawn. Lot o hen ysgrifa, ac hefyd 2 filltir ar 15 o ffilmiau, a'r hyn i'n ffilmiau siarad. Ysgwni beth mae Mr Jones ddim wedi wneud efo'r holl bethau yma yn y diwedd, Wel, hwn i'n dal i gasglu mae o. Mae siŵr bod amball i ddynas efo llai o fynadd na Mrs Jones yn trwy'r un o'r aucsiwn o rhywbeth, ond chwarae teg iddi hi. Mi fasa hynny'n beth od iawn. O, mi fasa hynny'n biti i wneud hynny.